khlaiwi Tiprasani nukhung o haino hai phunang lai tongkha. Choi thangkha kwlangwi mari. Mwktwini twiyo kochokha do kochokha. Mwktwini twiyo kochokha do kochokha. Uchungni mai sari sari. Ani bagwi ma ringkha chwngno, chwngno tini sakha. Ang nono ringmani kok hwnkhe ani bosongni watwi, watwi kotoro ani tongmani jaga rok bebak kaklai thangbaikha. Hwnkhe ani nok rok bo kaklai thangkha kosa. Tei kosa tongsio, hwnkhe ang tei kunu jaga thangnai jaga kwrwini aro nokni manwi no horogwi akoi ang tei kaisa nok aro sekai saiya ko ang aro no tabuk tongwi ma tongo. Abo khe saboni nok? Abo bo ani nok no. Ani nok phano abo bo nanglaijak no. Hai phano ang tei kunu jaga thangnai jaga kwrwi. Nini mo kwak mani hwnkha taklai watwi phai de kwak na agini simi no mo hai wngwi phaio kisa kisa khe. Ano agini simi kisa kisa khe phaio. Hwnkhe wngkhe tini watwi kororo hwnkhe somoi hai watwi mamani mok watwi hwnkhe ani mo kwak. Nwng tak sorkarno tamo kok kwchana muchung? Sorkarno kok kwchana muchung hwnkhe wngkha sorkar bai tongjago. Sorkarni bwsa chwng. Hwnkhe sorkarni thani khe ang saijo naiyo. Bo tei khe hammo. Hwnkhe abo balokmani bwswk rok balok khna? Wngkha o salni mongbar hai kaklaio. Mongbar no hai. Hwnkhe tabuk khe Budbarni dino khai mo nok kaklai kha ta. Tabuk khe boro tonglai tongja? Tabuk tong tongma hwnkhe ani tei khungsa nok tongo bai nanglaijak no abo sorkarni nok mamani no hwnkhe abo paijak kho. Hwnkhe aro no je kosa kwak thangmani o nokni no manwi phurogwi aro no tonglai ma tongkha. Phiya ba tei kaisa swngmung hwnkha hwnkhe tabuk nini nok to abo bai tei kaisa nok to nanglaijak khai se hai diba? Hwnkhe abo to already khaksa wngwi thangkha, kagwi no thangkha. Hwnkhe tei kaisa bo tei kisa ni pore hwnkhe no kagwi mano, hwnkhe aboni yagulo tamo khlainai? Abono sorkarno ang wngkha o, sorkarni thani ang kisa saijo naio, ang borok tamo khaimani paiya. Bo abo to ani je tabuk kaklaima nok bai abo nanglaijak se. Matro tei twi abo, o twi bai o habak bai abo tei khungsa nogo kwrwngna hwnkhe tei chairat motom se. O nok khungsa abo to kosai kaklai thangkha, abo to tabuk nanglaijak se abo. Ang tabuk boro tongnani jaga kwrwi. Tabuk se jora kebo phai da naiphikha ni aro? Tabuk se jodi khe kebo phai naiphikha. Kebo phai naiphikha. Nono bo para kwlai? Ani no para hwnkhe Athuk Twisa, Badlabari Garsaba. Badlabari Garsaba. Nini bumung hwnkhe? Rabindra Debbarma.